terus sama nih kenawai mana angsak ko asuk matang aku tini hajira singar kaget obes kangol terus sawi bino kenawai makabang kene kuila obrong na hamza mo yapar joto all contestant no tini sini Tipra idol ni nahor mo kuila wajeng wancu imaya je sini Tipra sarok asal kami bisingo gereng tonggo sini or jaga sini jase srok tonggo joto singer nini Padmasri award of my pejak asal gereng sini chart srok tonggo jaga sini madam torbala hai kami wo kubang ma tonggo othocho sungborong no sini wei maya identify khai maya get chung na yo sini Tipra idol sini Maharajani guidance by sini konsang CEM ni sakthar mungbai sung Tipra idol khailene hini workshop kha workshop man yagulo chung suruwa not ni simi chenglai khakam chon bo ni simi tolaw comment ko ma nukha edisiwo rang terei phu paharu tuiman ya lama kure Tipra idol hi de salai tongbu tong tholai tongbu chung comment no bu nai por lai ma tong borok dog ni mane comment mane chini Tipra idol khaimani ba busu negative ngai kha saimani ya chin bu khawo question 5 phe ba chung positive ni now je Tipra idol ni bisi tei chini Tipra sani de sanai kerlo no sung nai tu wi kari nai hede ini dak apply hai sini daun hai sini madam torobala hai sini char Hemanto Jamatia songhai borok ini rahal koloi sini kha sarati koloi sini kha priya Jamatia sini kha agi sa sini kya sini ya ini thang hange joto sini Tipra idol contestant at least ini top 5 go ini apa nih joto nih sai mana je Tipra idol contestant phona sini kami ini sini amsai ini sini elaka ini ini mami datang hanya mandi bos sadane omong sini Tipra idol contestant Engke bus kereng lomna se karyawi tobokha ini nukha sini film director ini sakha openly joto ni buskang sakha bone film wo nini singer nana ni bagai oma hai opportunity phai thangkha sini orang ni contestant ni bisingo je boro wanchui maya je boro live ag singer wi sini dak apply songhai sini madam torbala songhai tebu dazun to songhai ongoi phainai hini boro wansung maya othoche tini opportunity makha sini Tipra idol ni bisini jeng boro no opportunity ronai platform ronai hinai sini edisi jingbo jeng wansui tongo boro no jeng sini singer rock sini senior singer senior artist rock musician rock no tei jeng kaise weekly event bu khainai hini tongo sini khumrung part go weekly event khai jeng sini singer no lamsam jeng boro no order khainai resaronai nge sini Tipra idol ni bisingo bu khainai boro no busung opportunity ronai bus kangmo sung temak khaima sini contestant tongnai rok no boni bangai busung chalai dong nge ang asa khayo sini contestant no joto no ini oro top khayo dul jagya ba finalist so ya ba final no nini o oskuti maya phanu at least boro no tabo beisini kha Tring festival untung kabang ma event no boro no tabo gri hobai ni sini singa oro contestant no ne nge chung omo no khatom go je sini kereng lo tini sini jakha chung boro no sini roi makha sini senior artist ro pojonto tabo gun dada ki phugui ne phona hake oro de samani teksa correction khaini omo hai khaini chung tini sajagui belai khushi kha haisi asal sini mane chung boro hai borok ni mokolo niro no nogroi ro mani omo chung belai khatom haisi nge hai ni hai ang hamjang mo ya parfibu sini joto contestant no bekhata thidi nero ni feature onek kahamungnai jarkhe one so goi tei go performance kam khaini je top 5 go klainai borok go haini final thangui jate tei go performance kaham khaina tei bono one so di sini judges ro go sakha sebano nargai joto si ekoi asa kereng sebano khiminai omo hai obostha moi thangka nge hai joto na hamjang mo ya faru khulumkha